Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Sampai mangkin pelungguh tiang niki masih tican umur belo. Masih longgar napas sugul tame. Araq wah kesandak-sandak idap? Mun masih kesandak-sandak idap penjaq aruan, Bapak Ibu, nggih siap-siap. Laguq ndeq harus kesandak juluq. Uiq niki tanggaq, Bapak Ibu, ndeqn wah sakit. Malem-malem bace selawat, ijtimak. Demen jam 3, setengah 4, muq kesekuq, muq bilin. Ndeqn wah sakit. Jadi, bukan menjadi pertanda dengan niki kesekuq doang, mulai mati ndeq. Pelungguh tiang saq ndeq kesekuq masih ini, bareh taoq ate. Batuk sekediq-kediq masih ini, ie sebab ate bejulu. Laguq bukan jadi tande utame dengan niki batuk, ie sebab ate bejulu. Pelungguh tiang saq ndeq batuk, batuk masih ini, tebejuluan, dipikir dengan saq batuk. Artinya, Bapak Ibu, bahwa berembe pun dengan niki kondisin, batuk kah, ndeq batuk kah, kesekuq kah, ndeq kesekuq kah, tetep ie besiap-siap doang. Napi persiapan, Bapak Ibu? Ya, persiapan mati. Apakah ya siap kain kapan? Nih, tanya niki ya tugas-tugas dengan sama sirup. Terserah lamun wah mati, lemaq napi pun side bungkus, terserah niki dengan seirup. Inara cerite dengan niki wah bebilin, mudin tebungkus, kewajiban ie lemaq niki. Sampun nah, miaq rumuq kain kapan, jaq. Laguq napi ya terumuq setelah mati niki? Semut peluang setelah mati niki. Jadilah orang yang cerdas. Al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jadi dengan sepenter niki, Bapak Ibu, ndeq dengan seandainya ketuan satu masalah, bau siq jawab. Satu problem bau siq selesaian. Tapi orang yang pintar itu adalah man dana nafsahu, dengan saq turunan hawa nafsu, merendahin hawa nafsu. Waktu jam 2 kemerek-merek tedem, laguq kena anak pengajian dari pegat, laun tedem dulu. Nafsu jaq mele bekelor lueq-lueq, laguq kena mota bekelor lueq-lueq, laun ngaji jok pegat tedem doang purut. Tahan julu. Man dana nafsahu, dengan saq tahan hawa nafsu, kemele hawa nafsu niki, Bapak Ibu, mele seneng-seneng doang. Mele tedem baguq lueq-lueq, mele tindoq leq solah-solah taoq, mele bekelor saq maiq-maiq, terus selueq-lueq, mele besuh. Ie kemele hawa nafsu. Laguq lamun dengan beriman, hawa nafsu niki mun tahan. Mangkin ande ke bekelor sepiring jel jebih. Laguq laun arian setenge bait kaken julu. Saq setenge niki laun sembih magrib. Ande sandi ngandut laun lepas sengaji. Sebab lamun kesembih sepiring jel, sekedar beselanggah doang. Pengajian mulai jam 2, ampun dateng nie jam 11. Paling julu dateng. Maka-maka mu beselanggah wali teken niki sekedar doang. Akan dateng rumah sapi kena assalamualaikum ngorok terus. Elor. Segelas elor. Agak aran niki lah. Lamun te pesulaq lu, laguq niki mun tahan, iya orang cerdas. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Mun tahan kemeleq hawa nafsu, mun tahan, mun gaweq pegawean, saq pegawean niki yang bermanfaat setelah mati. Ndeq taoq upaq dengan ngaji niki, araq dengan upaq minaq tuan ndeq ngaji. Ndeq naraq. Bahkan ngaji, kadang-kadang ndeq mele ngaji, ndeq kayun ngaji lamun ndeq jauq kepeng. Nah, ni kepeng 50 niki, 10.000 ye jari ongkos sekuliq lalo. Saq 40.000 niki ye jari tame jok kotak amal. Ini baru orang cerdas. Wa amila lima ba'dal maut. Saq 40 ye mun tame di dalam kotak amal, saq 10 niki jari ongkos. Angkaq adeq 20, 20, wah, silaq. 20 seteng, 30 tame jok kotak amal. Nawar doang nyelesain. 10 jok kotak amal, 40 jari sangguq turu jelo. Nggih, silaq, wah. Solah doang niki. Bagus niki ya. Arti Bapak Ibu, setiap mbe jalan lumbar ane sara be mutadi. Ye jari harte bende saq asli. Adapun saq masih leq bale, saq berepak-epak, pare niki sampe ke atepen. Tanah 2 hektar. Si sugih. Laeq lah saya. Laguq niki belum tentu jari milik, nggih. Mbe jari milik? Mbe saq wah tamaq jok pondok pesantren, mbe saq mut lepas jok kotak amal, jari amal jariah, itulah harte bende saq sebenernya. Maka lamun dengan pinter niki, araq sopoq dengan pinter, Bapak Ibu, cerdas, paling sugih endah, muke pemurah. Asal maraq dengan dateng jari tao ndeq tebeng kepeng. Napi unin, kemuraq amun side semeton. Ndeq muraq laguq kepeng niki berat laloq ke jauq. Ndeq tao jauq jok akhirat selapuq, muyak titip pelemaq terimaq jok akhirat. Jadi, mun titip penjuk majelis taklim, mun titip penjuk masjid, mun titip di fakir miskin, lemaq guna dalam kubur, baru terimaq saq mun titip niki. Sebab harte bende niki tejauq, ie berat base. Lamun kejauq selapuq ndeq mampu, make leq nani leq titip. Titip selapuq, selapuq. Sehingge sampe lueq harte bende surge. Itu baru dengan cerdas. Maka alhamdulillah, pelungguh tiang niki termasuk orang cerdas endah. Amin, nggih. Sekalipun kiaq ketuan mangkin ndeq tao bejawab. Napi ya ketuan? Napi kandung julu luwiq ina tuan, kelemaq? Ndeq tao jawaban kan? Adeq julu luwiq, wah, luwiq kelemaq. Ndeq tao napi? Oh, pindang senaq kangkung. Ikembe angkal inget laloq kandung sewiq sebab idong kandung tiap jelo. Jadi, arti Bapak Ibu, dengan pintar itu bukan setiap yang ditanya tahu dia jawabannya. Bukan. Tapi orang pintar itulah orang yang sewaktu masa hidupnya, dia mempersiapkan dirinya untuk menghadapi kematian. Wal ajizu man dana nafsahu, man ittaba'a hawahu, man ittaba'a nafsahu hawaha, wa tamanna Alallahi ta'ala. Dengan saq peturusan hawa nafsu niki dengan bungul. Mu berharap pan yaq teapusang dose siq Allah. Amut mule tame serge, ya timbang ndeq lalo ngaji masih tame entu ni. Hai lalo celet, Bapak Ibu. Surge niki perlu perjuangan. Laguq ie berat. Nggih. Jadi, insyaallah, pelungguh tiang saq hadir leq majelis taklim niki mangkin yat ngaji sekediq, nggih. Yat ngaji, ndeq sekedar ceramah doang. Adeq saq berkat musannif, adeq saq araq hikmah, napi saq mun karang siq para ulama tentang keutamaan-keutamaan, kelebihan-kelebihan, ataupun hikmah kaifiat pelungguh tiang dalam menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab basen Allah, Bapak Ibu, "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun, walladzina hum lizzakati fa'ilun." Qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang beriman ini. Berbahagialah mereka. Mele seneng inaq Tuhan. Mele beruntung. Selapuq mele seneng. Ndeq naraq mele susah. Mangkin yang ketua ni leq pojok perteluan PK niki, araq tukang bengkel, araq jual mobil, araq tukang gunting, araq konter HP. Ye kembe agam bejual. Pasti bejawab kene mele seneng atau mele sugih. Dengan mele sugih niki mele seneng. Selapuq dengan niki tujuan niki mele seneng doang. Qad aflahal mu'minun. Laguq ternyata tidak semua orang yang beriman itu bisa mendapatkan kesenangan sama cita-citaan. Maka sai saq seneng niki, maksud Allah, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka adalah orang-orang yang di waktu salat mereka, mereka khusyuk. Maka untuk mendapatkan bahagia, Bapak Ibu, senang leq dunia sampai akhirat, berusaha lamun sembahyang niki ande sambil tak sembahyang dalam keadaan khusyuk. Berembe entan sembahyang dalam keadaan niki resep, bahasa Allah, bahasa. Mun mele bahagia, mun mele senang, berusahalah salat secara khusyuk. Walaupun sembahyang niki, Bapak Ibu, untuk mendapatkan khusyuk niki ya sulit dan berat. Ya sulit sekali. Apakah syarat khusyuk niki deme sembahyang enggak mun inget akhirat doang? Ini masih. Apakah syarat khusyuk niki dia pahami apa yang dikatakan, apa yang dibacakan? Ini masih. Laguq Ibnu Katsir sebutkan, "Al-khusyu'u al-khaufu fil qalbi was-sakinatu fil a'da." Syarat khusyuk niki, Bapak Ibu, ada rasa takut dalam hati. Lamun sembahyang mangkin, ya Allah, kenyering kire-kire mampu ke ndeq sembahyang niki. Aku yang berhadapan bagi Allah Saq Maha Perkase. Saya gawe mangkin ni adalah amanah saq Tuhan tetawarin jok langit, bumi, jok gunung, laguq ternyata ndeq mampu gawe. Mu aku gawe nanti, ya Allah, sanggup ndeq gawe, ya Allah. Ada rasa takut dalam jiwa. Itu Ibnu Katsir katakan, "Al-khaufu fil qalbi." Ada rasa takut waktu sembahyang ni. Itu kadang-kadang lain, Bapak Ibu. Goyo tak ada rasa takut terbaik. Mangkin antara dengan niki nyekan goreng pindang, sembahyang akhir waktu. Zuhur niki jam 3 seperempat sampai sembahyang zuhur, karing 2 menit dan ya asar. Mun sembahyang Allahu Akbar, baru goreng empaq. Empaq ni masa si, masa sesiang empaq niki mangkin yang tak masak. Aduh, empaq ni bareng ndeq nape potong isi. Mun goreng empaq baru setengah menyerap kuduk nyerepek-repek. Baru kena Allahu Akbar. Ampun empaq, foto ngeni. Dalam keadaan araq ambun sugul kire-kire Yang selamatan sembahyang atau yang selamatan empaq sarung goreng? Hah? Yang selamatan empaq. Iya, dua kita memang takut. Lamun tetu-tetu takut ya dengan niki, harian empaq nia potong daripada sembahyang yang batalin. Bahkan perjalanan as-salafus saleh, Bapak Ibu, waktu sembahyang niki balen julak. Dengan niki jauh aiq, padaman bale dalam kitab Hikayatus Sahabah. Jauh aiq, padaman bale, segala macam daya upaya ni dalam bale atau dalam kamar niki sembahyang. Makan-makan, assalamualaikum, assalamualaikum. Ya, araq ape ni, ya, ni, ya? Ternyata bale ni taon julak, Bapak Ibu. Saking konsentrasi, saking takut hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kadang-kadang napi aran khusyuk niki, as-sakinatu fil a'dha, meruk anggota tubuh, tambut ngajeng sembahyang dedeq bae menintan. Araq berangkat kadang-kadang balik kepak. Imet macam mana niki sembahyang ngaoq karena muri. Genit tekapa si berangkat niki maca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sembahyang batal. Batal sembahyang. Edaq kena niki. Ndeq naraq terasa takut, bahkan sahabat Nabi lamun sembahyang, Bapak Ibu. Saking meruk anggota niki, sehingga burung kedet taeq jekulun, laeq ning kesur-kesur mempara lolon kayu. Isi meruk niki. Anggota tubuh kan. Dia bergerak-gerak. Itu je kadang-kadang semele-mele, kadang-kadang ngengat kiri kanan. Ndeq naraq takut. Kadang-kadang sambil seorang-orang itu kan. Niki sembahyang niki. Saran khusyuk niki as-sakinatu fil a'dha, diamnya anggota waktu sembahyang. Itu masuk bagian daripada khusyuk. Jadi, sai dengan sebahagian niki, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang sholat di saat sholat mereka khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun pelungguh niki ndeq mampu ya khusyuk, laguq berusaha berembe care. Yang bertajah si ulama, trik-trik lamun mele khusyuk base niki, waktu nganjeng menataplah ke tempat sujud. Tao sujud niki taoq mangkin sembahyang Allahu Akbar. Dindik celingos celangis. Kadang-kadang araq dengan sembahyang meninta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Araq nongaq jok atas. Araq sambil ngengat kiri kanan. Araq sambil tedem. Ai nyak sah sembahyang tedem, merem, ndeq tedem nyak. Merem sambil sembahyang sah lamun kire-kire, lamun merem ye sebapan khusyuk, maka abdolan merem. Laguq lamun merem masih ndeq ne khusyuk, meleng masih ndeq ne khusyuk, maka paling abdolan ndeq merem, meleng, wah, mbe andang, taoq sujud niki andang. Niki termasuk trik-trik waktu sembahyang untuk mendapatkan khusyuk. Makanya pun tesuruq, ande tesuruq sujud niki, ande tenganjeng menghadaplah ke tempat sujud. Ande sekembe, ande konsentrasi. Makanya pun sunat abdol Bapak Ibu trik-trik ke niki, lamun sejadah niki kawih sejadah sepolos-polos. Kadang-kadang mangkin buat model sejadah niki macam lain gambaran kan. Kadang-kadang lulun kayu, kadang-kadang bangunan saq coretan macam lain. Mun nyeke sembahyang kadang mbe tunggakan garis ni tulen tirut. Nyeke sembahyang. Lamun daerah Banjarmasin, Bapak Ibu, daerah Kalimantan, Banjarmasin, setiap masjid niki walaupun araq kan, deme tebangun masjid, tekeramik, di atas keramik karpet, di atas karpet sejadah. Nah, di atas sejadah niki tekuluq kain putih. Putih ini tempat sujud niki. Niki tujuan ande sapa senganjeng niki waktu saq sujud, waktu saq dia menghadap kepada Allah, konsentrasinya terfokus. Mangkin kadang-kadang beli tipah mun kawin sembahyang jari gambar dengan nine. Mun ndeq beselane. Kadang-kadang bekutang doang, mau tao lah konsentrasi. Mu iya mun demen beliaq siq inaq-inaq niki no. Uni kesolah nanak kekeni ni. Mu iya lah bapak sembahyang mu iya mun kawih. Mu saq bapak-bapak anak mu saq inaq-inaq je pade run bedoe. Aku bapak-bapak niki lah sembahyang. Beliangan kipas siq semame. Mu gambar-gambar cewek, mu kawih kutang doang. Mu saq pikir neq senine laguq neq dengan, mun pikiran laun. Allahu Akbar, ni. Ya Allah, kepoteq aran ni. Maka lamun te beli tipah, Bapak Ibu, beli tipah saq polos-polos, ini beli tipah saq gambar-gambar maraq niki, ndeq bani malaikat tame di dalem bale laun. Maka lamun sembahyang menghadap ke tempat sujud. Terus lamun ruku, basen dalam kitab niki, mun ruku menghadap kelah di antara dua jempol kiri kanan atau pas pertengahan. Kadang-kadang iya andang, laguq lain pikiran. Pas sujud meninta ante. Naik saq kanan ye teleseh piran jalan ye sehat dengan ye. Saq kiri jadin wah teleseh. Ain jaq bawah andang jempol laguq teleseh menengah. Berembe. Waktu sujud, mbe andang menghadaplah kepada ujung hidung. Iya melen atat pandangan. Kadang sujud nyaman ni laguq mencelerok. Ai kan jaq sebelah kanan ni. Ngengat segala macam. Jadi tajah trik-trik laguq sekalipun tajah ni baik khusyuk. Dan memang iya bahasa Sayyidina Ali, "La yaqdiru ahadun ayyusalliya rak'ataini khalisan lillah." Ndeq pernah ada araq dengan saq mampu sembahyang dua rakaat secara khusyuk karena Allah. Ndeq araq yang mampu. Si sulit kan, Bapak Ibu? Sulit gak? Laguq berembe, apakah gara-gara ndeq te khusyuk mun ndeq te sembahyang? Wah, percuma ke sembahyang sujud ndeq te khusyuk, sire kedablek, sire bahaya niki lah. Khusyuk ndeq khusyuk, lamun wah dateng waktu tetep sembahyang. Ndeq iya alasan ndeq sembahyang gara-gara ndeq te khusyuk. Khusyuk niki bukan rukun sembahyang. Rukun sembahyang niki ada 13 di luar daripada khusyuk. Maka lamun nak jari rukun sembahyang khusyuk niki jaq sedunia niki ndeq araq tao sah sembahyang. Enggak selapuq ndeq te khusyuk. Untung kan ndeq tetamaq rukun sembahyang saq 13 niki termasuk di antaranya adalah wajib khusyuk laguq ndeq tetamaq niki. Terus berembe kepakaian Rasulullah, beliau berbahasa, Sayyidina Ali mengatakan, "Ya Rasulullah, lamun meno jaq berembe te sembahyang lamun ndeq te khusyuk?" Maka Rasulullah katakan, "Sallu wala tatakallamu fi salatikum, wa sallu wala wastaghfaru ba'da salatikum." Kamu salat laguq ndeq ngeraos sambil salat. Kamu sembahyang laguq setelah sembahyang istighfar juk Allah. Cuma niki. Maka yang buat demikian, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullahaladzim." Niki akan istighfar. Mungkin araq salaq dari sembahyang niki, khilaf. Mungkin ndeq kena antat nganjeng, mungkin ndeq kena antat ruku, atau mungkin ndeq kena antat sujud. Ndeq pas atau iman. Maka iya mut istighfaran. Iya mut istighfaran. Entah sembahyang kan laguq sembahyang niki tidak sempurna, tidak akan pernah sempurna sebagaimana keinginan Allah Subhanahu wa taala. Maka iya pun istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya mut istighfaran. Nggih? Ada pertanyaan, Tuan? Ndeq araq? Mun ndeq araq jaq nggih. Niki engkah nggih. Napi? Berembe lamun dengan niki ucap alhamdulillah hingga sesembahyang. Demen kena assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa kita bersyukur? Pantaskah kita bersyukur ketika kita melaksanakan kebaikan? Setiap kebaikan kita, kebaikan yang diberikan Allah, maka wajib kita bersyukur. Maka sembahyang niki termasuk kebaikan atau ndeq? Kebaikan. Selapuq nikmat saq teican siq Allah niki wajib bersyukuri, ya. Maka lamun kena astagfirullahalazim, alhamdulillah memang ia taoq seharusnya. Sebab tidak selapuq dengan saq tican sehat siq Allah, laguq taoq sembahyang ndeq. Ternyata pelungguh tiang niki Bapak Ibu timaq jeleng, timaq sakit laguq taoq sembahyang. Lueq dengan sugih, sehat, olahraga jam 4 waktu wes. Angkat besi sampai 100 kilo bau sin angkat. Laguq ndeq taoq angkat kain waktu sembahyang subuh. Ye berat. Kenapa? Ndeq naraq hidayah leq Allah. Ndeq naraq petunjuk leq Allah. Maka lamun pelungguh tiang niki misal ye jeleng, ye sakit, laguq taoq sembahyang, ye syukuri seharusnya, sepantasnya, maka dia kena assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sewajarnya, sepantasnya. Tidak masalah. Laguq riwayat saq masyhur bahwa beliau Rasulullah niki diingat sembahyang dengan salam, beliau istighfar tiga kali dengan lafaz astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bolehkah kita istighfar lebih daripada itu? Sere lueq kalimat istighfar tu sere beleq hikmah. Pada maraq salawat. Salawat boleh kita bersalawat kena Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, boleh. Mbe paling afdal? Sere lueq kalimat dan salawat niki maraq sere afdal. Kenapa? Satu huruf salawat yang kita baca kepada Rasulullah akan dijadikan satu malaikat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mu malaikat niki ye tunasan pelungguh tiang niki ampun sampai jelo kiamat. Sere belo salawat dan sere afdal. Sere lueq kalimat, sere lueq huruf dan sere bagus. Niki keutamaan salawat. Maka lamun dengan niki istighfar mangkin sere lueq. Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimatil ahya minhum wal amwat. Apakah kena istighfar niki? Apakah kanggo istighfar niki? Sere solah. Bukan ndeq harus kena istighfar, astagfirullahalazim. Oh, dia aja salah. Batur-batur sebelah aja. Asal ndeq araq leq Rasulullah aja bid'ah waran. Pokok ndeq kena unin leq hadis aja bid'ah waran. Sampai-sampai pelungguh tiang saq base kena lamun ruku, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Unin kena wa bihamdihi niki masih bid'ah niki, bedose pelungguh miu nini. Kan iye ni sembahyang ente kan? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Leq hadis Ibnu Majah memang iye isian. Subhana rabbiyal azimi doang engkah, ndeq naraq wa bihamdihi. Laguq Imam Syafi'i mazhab pelungguh tiang niki tesunatan romboq siq wa bihamdihi. Mun iye jadi ganggu. Imam Syafi'i kena menu ni. Asal ndeq araq leq zaman Rasulullah aja bid'ah wah. Jadi pelungguh saq bace wa bihamdihi nerake doang taoq selapuq niki. Timaq pacu becupuq-cupuq maraq niki bekecopong besorban, laguq bace wa bihamdihi nerake taoq. Ye uni ya. Dengan bid'ah pun gawe. Hadis nangkah sekeq, kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin finnar. Selapuq saq gawe bid'ah itu sesat. Sai saq gawe kesesatan, iye tame nerake. Jadi pelungguh niki tame ahli nerake. Maraq nie pe surge bae saq kene-kene putusan dengan tame surge bikin nerake. Surge bikin nerake niki hak prerogatif Allah. Mbe samun kayunan tamaq jok surge, ya, iye hak Allah. Ya tao lah atur dengan. Maraq nie pe kunci ke surge, berhak kan ya tamaq dengan jok surge bikin nerake. Jadi, tidak semua kalimat yang, bukan berarti walaupun ndeq wah gawe Rasulullah mun ndeq ganggu. Selapuq perkare saq menurut anggapan syariat itu solah, maka di sisi Allah pun solah. Maka setiap dengan saq gawe solah, pastinya tebales siq Allah. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Sai-sai saq gawe sekeq kebaikan, yang tebales siq Allah Subhanahu wa Taala 10 kebaikan. Jadi, mari niki, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tuan Guru. Nggih, mangkin jari dateng. Mangkin, mangkin Bapak ni. Nggih, jam 4 subuh. Nggih. Ndeq sembahyang doang, Bapak, nggih. Ndeq sembahyang doang, yang berniat sembahyang doang. Mu ternyate wah subuh masih wah berpahale. Apalagi mun taq gawe. Qul innamal a'malu binniyat. Ini dalam hadis sahih, muttafaqun alaih. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Segale pegawean niki tergantung niat. Mangkin tedem. Yaq berniat lembian yaq sembahyang tahajud base. Maka meleng wah ngepang subuh. Nah, niki pade-pade niki dengan wah sembahyang tahajud. Ndeqman gawean padahal, apalagi tegawe. Mauq pahale niki, Bapak, nggih. Mauq, Pak. Nggih, inaq tuan, napi base baruq? Waalaikumsalam. Dalam sembahyang niki, Bapak Ibu, araq bacaan khusus. Dan bacaan sampun bace tajah silat Rasulillah, justru itu yang akan mencegah perbuatan keji dengan mungkar, bukan pegawean doang. Bacaan niki. Riwayat Abu Hurairah bebase, "Ja'a rajulun ilan Nabi, summa qala," telah datang seorang lelaki kepada Rasulullah, kemudian dia mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna fulanan yusalli, summa yasbahu yasriqu." Faqala, "Sayanhahu ma lama yaqulu," kata Rasulullah. "Ya Rasulullah, ada seorang laki-laki di waktu malam dia sholat, tapi dia waktu siang dia mencuri." Maka apa jawab Rasulullah? Suatu saat, apa yang dia ucapkan dalam sholatnya itu akan mencegah dia dari perbuatan mencurinya. Jadi, wan taq tajah mbe bacaan sawat bace leq sembahyang, pelungguh niki dendeq gati si la ilaha illallah. Bau ndeq, bau ndeq. Daripada ndeq naraq bace, misal. Bau. Bau. Ndeq batal sembahyang, ndeq batal. Misal ane saq khusyuk, imam wah sese bace Fatihah, wah sese bace surat. Ite din wah sese masih, mudi naraq bace, berembe mangkin ya, posisi. Bau ya simak bacaan imam, atau ane tande dengahan, itu dalam hati konsentrasi jok Allah doang. Allah, Allah, masih bau. Tidak membatalkan sembahyang. Daripada dia mikir, imam ni kelain baca ayat, tak tanya Allah, engkah ke dari imam menan ijab. Justru saniki dia justru salah dari makmum. Hari ada la ilaha illallah, la ilaha illallah dalam hati. Sewah bacaan, sewah kesyariatan laguq. Dendeq la ilaha illallah niki mengganti daripada bacaan surat. Kesunate tingkas bace Fatihah, bace surat. Laguq ndeq bace surat, napi membace la ilaha illallah, la ilaha niki dia tahu tekuluq. Lamun tuah semua syariat-syariat solat, ajaran-ajaran solat, bacaan-bacaan solat udah kita baca, mulia berkena la ilaha illallah niki jaq tidak masalah. Sah sembahyang. Kanggo. Ndeq batal endah. Nggih. Sampun nggih? Insyaallah. Soalnya pengajian saq berikut, Al Mukarram itu telah menunggu. Jadi napi saq tiang sampaikan Bapak Ibu, ampure, jadi baruq tiang lewat dua kali, kelewat dari niki pengajian tiang niki leq Darul Makmur nggih. Di taun dan niki tembusan pekat. Inaq tuan niki membuat baruq. Maka dalam majelis ini, mana majelis tuan guru, azan niki, niki. Bengaq. Jari lamun kaoleq jok bale, tiang inget hadis Rasulillah, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," base. Lamun melewat di taman surga, dendeq bae mentelah. Oh iya, mbok mentelah, niku ada pesilaq sebenar. Iya, mbok takutang si hadis niki lamun lewat di taman-taman surga, dendeq bae ndeq mentelah. Oh iya, mbok takutang baruq mentelah payu. Kedong saq majelis taklim. Mua katung inaq tuan baruq sampai bale niki. Kedong kan ia baruq mentelah baruq mekatung doang. Membetaq jeruk mau tame. Kan ia mentun ya tuan, tapi tulak malik. Angke kelalu ngaji malik. Mau kata baruq jendek katung ngejuk niki. Demen lalu mobil sedang sugih niki. Nggih. Alhamdulillah nggih. Nggih, ampure dateng nggih. Nggih, napi saq tiang atur ampunkan ya Allah Subhanahu wa taala, masalah niki kekurangan pribadi tiang sendiri. Summa salam, subhanallah, bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.